uthulisa umoya wakho ulalele nje uJesu uxelele bandlela ungakwanaki nje abantu babuke wabanaka abantu banzima nomamela uJesu. Praise the Lord. Manibulise ke kubabukeli beWhittle TV lona ke ngokwanele kaMduba. Namhlanje sise Kingdom Restoration Church kwi-youth conference. Namhlanje ke bili usuku lokugqibela kuthiwa yi-Super Sunday. Iyaqukunjelwa namhlanje i-youth conference. Apha ecaleni kwami ke ndihleli ne-apostle utata Mntu, i-founder ye-Kingdom Restoration Church. Mawlo tata kunjani? Kuhle, siyabulela kakhulu. Siyakwamkela enkqubeni yethu ethi Buyelani kuYehova. Bengicela usicacisele into yobana ngaba bekusenzeka ntoni kule weekend yonke. Mandiqale ndibulise kuba bukeli beWhittle TV nditsho ukutsho ukuthi sihlangene apha eWhittle kwindawo eTox emadakeni sine-conference yolutsha ebiqale on Friday yazophela ke namhlanje nge-Super Sunday. Izolo Saturday besine-worship night. Kumnandi kakhulu, abantu abatsha bezonwabisile. Nathi njengabantu abadala we were part and parcel yale nto yenziwa ngabantu abatsha. Nantsi into besinayo kule weekend babukele. Okay tata. Xa ujongile ngokubona kwakho ingaba injongo yayo i-fulfilled? Ngokubona kwam injongo iyafulfileka because injongo yethu ukuqokelela abantu abatsha, hayi ngenjongo yokubazisa only ecaweni and be part yenkonzo kuphela, but encouraging them ukuthi babe zii-entrepreneurs, babone ezinye izinto, not only befocuse enkonzweni kuphela but bayazi ukuba there is future there emele ukuphilwa ngomntu apart from inkonzo. So siyababona they become encouraged ke ngoku zizinto esibamotivate ngazo ebandleni. Inkosi. Inqabe kakhulu ke into enjalo ezinkonzweni into yoba abantwana bakhuthazelwe okanye ulutsha lukhuthazelwe kwiinto zebhizinesi. Ikakhulukazi iinkonzo zidla ngofokhasa kakhulu kwiBhayibhile, of which ke ngoku kuyabonakala into yoba ndingatsho ndithi yinto entsha and ke ngoku iluncedo kakhulu apha kwi-youth. Siyabulela kakhulu ke tata abantu abanjengawe. Siyabulela kakhulu. Inkosi kakhulu. Ndingatsho nje ukuthi I think mhlawumbi ndiyibeke nje elibala ndithi mhlawumbi thina sarobhakala ekulifumaneni evangeli, salifumana elela vangeli lithi umntu unoyesu kuphelele apho, then abe noyesu umntu ufumanise ukuba uyasafarisha. Abantu abafundisa abaninzi, young pastors out there, nabo ndiyafuna uba-encourage nokubavula ingqondo ethi if you lead a ministry ungaphangeli you will suffer. Izawubonakala i-consequences yaloo nto. You end up shumayela iminikelo, abantu behlupheka, ubabona uba bayahlupheka, but you are preaching i-gospel ebuhlungu kubo, bafuna izinto that they cannot afford ukuzenza. But if uNkulunkulu ekunikezile i-skill as a man of God, as a pastor, ibalulekile into yoba you can work and still lead the ministry kaNkulunkulu and ube successful kuzo zonke ezi zinto. The most important thing is kubalance life, ukungafocus entweni eyi-one ebomini. Kulapho ufumanisa abafundisi abaninzi bayayeka ivangeli nabantwana abaninzi ba-endaphe beyeka ivangeli bayibona njengento ehluphekisayo kanti khange baconcentrate bona kwicala lesibini elibalulekileyo empilweni yomntu, ubomi bakhe. I think ndike ndakuva kakuhle izolo ngokuba uthetha ngento yobana ngaba abantwana ingaske ikakhulukazi bafowukhase kwawabo amaphupha more than amaphupha asuka kubantu abadala, okanye bafowukhase kakhulu kumaphupha wabo more than la abantu abadala bafuna ubawabona mabawafezekise. I think ndinothe kakhulu loo nto njalo because kuyabonakala ulutsha lufeyila gqithi nje kungenxa yento yobana ngaba bona bathwaliswe amaphupha ngabazali, bona awabo amaphupha bawabekela ngemva. So I think mhlawumbi ubungenawungena nje kancinci phaya usicacisele kakuhle ngento yoba ukubaluleka kofokhasa umntu ephupheni lakhe. Ibaluleke kakhulu
into yokufocus ephupheni lakho, because if you focus ephupheni lakho you are being driven by iphupha lakho, and iba easy le nto uyayi-enjoya because it's your dream. Kanti uba liphupha lomnye umntu awuyi-enjoyi, kanti if liphupha lakho you enjoy. For an example, mna I live my dream. Abazali bam liphupha lam elindiliphilileyo, nokuphuma ndize enkonzweni ndikhokele ibandla liphupha lam elo, necareer yam neliphupha lam. I enjoy ezi zinto zombini because these are zizili liphupha lam. Futhi andibulaleki kuzo. I don't mind ndilala nango-12, ndilala nango-2 ekuseni, andibulaleki, andikhali ndithi uyintoni engasango-2 ekuseni because liphupha lam I enjoy. So into ebalulekileyo wena i-dream, wena xa uliphupha lakho le nto le, nobuye awubulaleki, uyayi-enjoya le nto because it is part of you. Nantso into endiyichaza. Okay tata, siyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Enkosi kakhulu. Ndiyabulele kakhulu Mntu TV. Ndiyayithanda kakhulu le program okanye le nkqubo le-Mntu TV. Iyona nto ndiyithandayo, ndidla ngotsho ebantwini futhi ndiyazi thina siye sizidele, siphele singazenzi izinto because siye sijonge i-community esizalele kuyo, sijonge amakhaya esizalele kuyo. When I look at the background yam, ndidla ngokutsho abantwini ndihleke ndithi ndiyayazi ukulala ndingatyanga, but ngoku abantwana bam bona abayazi loo nto leyo. Isizathu soba ndisuke kuloo nto into yoba ndathi ndizalelwe kwindawo ethuba ndazixelela into this is not my dream, this is not my future, ndakwazi ukuyisheba. So that's why ndiyincoma Mntu TV, ndifuna nokuba encourage ningazideli. uNkulunkulu will explore le nto le, ibe nkulu kakhulu, incede nabanye abantu ababekade bezidele ukuthi hey, noba into iqale livivana uNkulunkulu uyayenza. For an example, eli bandla laqala ngabantu abayi-4, uyibona ningabo. Now iyabonakala ke loo nto ukuthi once ufocus ephupheni lakho, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi-explore eliphupha lakho. Ndiyabulela kakhulu kuMntu TV ngalo mazwi. Enkosi kakhulu tata. Masibulele ke kutata ngamazwi wenkuthazo. Uyatsho kutata into yobana ngaba kubalulekile into yobana umntu awufowukhase kwelakhe iphupha khona ukuze ungazutyhafa endleleni, because xa ile lakho iphupha kulula ukuzikhuthaza, but xa ile lomnye umntu iphupha kuzawufuneka ube uhleleleni nento yoba ukhuthaza.
Kusenjalo ke babukeli beWhittle TV apha ecaleni kwam ndino Pastor Mkize ebese speaker kule youth conference. Molo tata kunjani? Molo ninjani kodwa futhi ndiphilile mina. Akuhle nakum. Siyakwamkela ke kwinkqubo yethu ethi Buyelani kuYehova. Bendicela uzazise kubabukeli beWhittle TV utata ngubani usuka phi? Ngutata Mkize lo osuka eDurban ebandleni New Testament Community Church. Bendize apha ndimenywe ngumfundisi womuntu. Yes. Okay tata siyabulela kakhulu. Ingaba uziva njani kolusuku lanamhlanje kuba niyiqukumbela i-youth conference yalapha eKingdom Restoration Church? It's one of the blessings that we experience as pastors. The journey esibe nayo with the Kingdom Restoration, because iqale ndikhona. If ikhula and see such good conferences abawenzayo kuthina as pastors, associated churches, we are blessed. Siyabusiseka kakhulu and sibona ngazi ukuthi uNkulunkulu wenza kahle, and sibona ne youth inomdla okwenza izinto eziright. It what we encourage kakhulu emabandleni ukubona abantwana abancane beparticipate, especially entweni zecawe, because we know that kule society esikuyo ngoku abantu they don't participate, especially youth they don't participate ebandleni. But this time sibona youth inomdla, ama service awo ehamba kahle, bashumayela kahle, even the singing yonke into sibone right, even the attendance it was very good. Okay tata. Ingaba ngokubona kwakho ingaba le youth conference i-objective yayo was it fulfilled? One, yes, ndingasho njalo. The influence esibonile, we believe ukuthi izophumela ngaphandle, because ayikho into eqala inkulu, yonke into iqala kancane eyikhula. So if singazange si appreciate into encane, we will fail to appreciate mayisenkulu. Ufuna siqale sibone incane ikhula pha phambi kwethu iyaphambili, although kukhona ama challenges ke abe khona, but impumelelo nje yayo ibe enhle kakhulu and si enjoy services kusukela iqala kuze kube namhlanje i-last day yabo bekumnandi kakhulu. Ingaba kumbukelo pha ekhaya oyi-youth ungamkhuthaza uthini mhlawumbi based on izinto benizithetha kule youth ibilapha ngaphakathi, ongaphandle yena ungathetha uthini? One, kumnandi ukukholwa njalo manishumayela ndisho njalo, even kwi-page yethu, if you go and check i-page yethu ku-social network ufinca lento kuba sisho into yokuqala kumnandi ukukholwa. Ukukholwa avoid you ukuthi wenze izinto engekho right, seke uthuka, because there are many challenges la ngaphandle, there are many things esizithola sizenza singekho aware ngazo ukuthi zirong or azothini ama result azo. Ukuze endaweni njenganale ulalele different speakers, uyahlomula into ezininzi. Number 1, imbeko, dreams zakho yavuseleleka, uba ne-focus encane, because life without vision leyo mpilo leyo iperisha kalula. So into ekade sisho la umuntu osekhaya ndingathi kuye uphosela kakhulu, kodwa there's another chance empilweni, kuhlezi kunenye option, kuhlezi kunenye opportunity ongayenza. The opportunity ekhona njengamanje ukuthi uvakashele nansi i-TV as umlaleli wasekhaya, and then ama programs mhlambe abo ke engakusiza wena lapha ekhaya, engakulekelela nawe, because they are empowering youth, especially masuzu ukuthi ithemba liyalahleka. Just go and watch labazalwane
kwi-TV yabo maybe kuningi ongakuthola that can encourage you and then ivuselele ithemba kuwe and revive your vision again and your dreams, because everybody uzalwe ne-dream but along the way challenges abamaninzi kakhulu and then you end up thothi iphupho lakho liphele endleleni. So I encourage everyone nje osekhaya obukayo associate yourself nabantu abathetha izinto ezipositive and make sure that mawuvuka ekuseni you pray. That the first thing that you have to do in the morning, you pray, and then you also come and watch these people bancinci benza into right. And I think there are many programs angakusiza ezumbukeli phaya ekhaya. Siyabulela kakhulu. Enkosi kakhulu tata. Masibulele ke kuPastor Mkize nemvile phaya uthi into bana ngaba associate yourself with people that talk or speak positive things. Masibulele kakhulu tata ngosivizitela lapha enqubeni yethu. Enkosi kakhulu, ndabulela kakhulu. Okay, it's fine. You don't understand. Nangishela phansi ukuthi ube nevumba. Everybody suke kuwe. Ngenxa kaJesu ufuna amandla akhe. Ufuna phesa ngawe. Fine, nobody understand this. Lephatha ukuthi abantu bekhele kuwe. Kube ngathi unile. Kube ngathi uphelile ngawe. Kanti uJesu ufuna amandla akhe ngawe. It's fine. No.